liturgia ni Tuhata, tapukka ma paramingguota di bagasan sadarion, taparade ma roha doho pikirata, martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari de mahita sian buku ende nomor 550 sia ayat sada sahat dua. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Halomohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuhan na pinangido ni roham, pasahat ma dalam mutu Jehovah, jalahaposi ibana, asa ibana paturehon, pahohom maroham mardopon Jehovah, jala ibana paimaima, sai marhaposan tu Jehovah maho, jala ulahon naringgan, ay holong dorohan ni Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tarikononna, akana ni asianna, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, nasokal jala na bonar, dialohodo na ginjang marroha, jala di patimbohodo na serep marroha, alani i upangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang ginjang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk serep tobok jala burjuro hanami diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita. Patik ni debata di mingguta sadarion,
Ima sian poda bindu tolu ayat 5 sahatu pitu. Ayat 5. Marhaposan tu Jehovah maho sian nasa roham. Jala unang marpangusandehan ho tu pikiranmu sendiri. Ayat 6. Sa ibana ma tanda di nasa dalanmu. Asa ibana patigor aka dalanmu. Ayat 7. Unang tung nabisuk ho di parbaga roham. Habiari ma Jehovah. Jala paholang dirim sian hajahaton songoni masahana at tong rap mangidogogo mahita tuadopan ni dibata laho mangulahon patiknai ale Tuhan dibata say pargugui mahami mangulahon nahumbar tu patikmi amen. Marinde mahita. Tatopo tima dosata nagudangi tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami paraguguna sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Naro dohami tujolom manopoti dosanami nagudangi. Di bagasan hajahaton dohami tubu. Jaladang adong haporseaon di bagasa rohanami hian. Salhu dohami manimbil senak ka dalammu. Masay kudang do pangalusyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Say unang paingot-ingot akka dosana mini haposon nami. Dohot pangalusyon nami. Sa ingot mahami hombar tu asi ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tapi gema hatabaga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalosim songonombun jala songonombun manorop aka dosam say mulak maho tuahu ahudo si paluaho hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabi gema kor ama ulay sada.
Turpuk epistel de mingguta sadarion na nienet sian Mateus bindu 24 ayat 25 sahat 50 sada tajahama margati soring. Asa di dia do na poso haposan jalan na marroha na pinabaki ni induk na mga lehon akan na poso na mangan didikina. Matua do na posoi na mangulahon songoni didapot induk na diharunai. Situtudo na hudokot tuhamu pabakiton na do ibana mga ramoti sa luhut na di ibana. Alay na jahat na posoi dohonon nama dipagasan rohana leleng dope asaro indukni. Gabetole maibana mga ligsingi akadungan na poso, mga minum do anggo ibana mga kupi aka si parmabu. Dungi Roma indukni na poso deng diari naso pananggamana jala disadiari do nasapot motona. Jadi agoon na maibana, laos lehonon na matu ibana tohap ni aka pangaksi, disima masa angguk-angguk dohot patungaripon, ima sahatna mertua do akan tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tabigima kor ama.
Marinde Mahita, sian buku ende 120. Tindakon maha porosyotai songon na hinatindakon ni dongata saha porosyaon di sandok portibion rak mahita mandok. Ahu porosea di debata Jahoba ido ama pargugu na sohatu dosan na tumopalangit doho tano. Ahu porosea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tibunuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpadal do ibana di hau pinarsilang na tuak tu banoturu dong ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo na hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergugu naso dosani isima ibana pemamulak sugut tu tanoon maumi halak mangulu dohot namate. Ahu persea ditondi parbadia jalarong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sugut daging dihalak na umate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tapi kema titing di huriata di bagasan sa mingguan. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Pawaluhon Dung Trinitatis, tanggal 7 Agustus 2022. Topik Minggu, Debatado Panguhum. Nolsada Padidion Nabadia. Patupaudo di huriat tahun Padidion Nabadia tutulu halak yanakon ni huriatta di hari Minggu sadarion tanggal 7 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 WIB. 02 Permingguan khusus. Permingguan khusus nang de patupa di hari Minggu sadarion tanggal 7 Agustus 2022 di permingguan pukul 10 walu WIB. 03 Pertangyangan wilayah. Nagabe hasuhuton
manang maddohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 12 Agustus 2022 ima wilayah onom. Asaretama rotu gereja asaria mahita maddohoti pertangyangani jadwal pertangyangan wilayah Boy Mata Jaha di warta jemaat na adong dihita. 04 Dewan-Dewan 04 Sada Dewan Koinonia 04 Sada-Sada Seksi Paropuan. Seksi Paropuan nang patupahon kegiatan ekonomi kreatif manang pelatihan di bidang merangkai bunga. Ima nanang di Patupa di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2022 tikina pukul 12.30 satu pukul 10 pitu WIB inganan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude Paropuan asaro didiskusii tiktingomma laos gabe udangan. 4 Sada 2 seksi sekolah minggu Natal sekolah minggu. Jadwal persiapan Natal sekolah minggu Boy Mata Jaha di warta jemaat na adong dihita. Natal sekolah minggu tahun on na yang dipatupa secara tatap muka. 04 Sada Tolu seksi ama hari ulang tahun RI Duksidung Tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia HUT RI. 05 Namar Bagas Nunga Majalo Pasu-Pasu Perbagason Sehat Pardomuan Henry Napitupulu Anak Niamata G Napitupulu Nahinan Tubuni Inata T Borusiagian Nahinan. Alamat Jalan Lebaksari nomor 40 Sada RT 10 Sada RW 05 Kelurahan Tanjung Barat Kecamatan Jagakarsa wilayah Sada. Ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Natalia Boru Tapubolon Boru ni Amata Bajongga Tapubolon Tubuni Inata Bertaria Boru Nainggolan. Alamat Jalan Kornel Simajutak Gang HMH Pematang Siantar. Ruas ni HKBP Pematang Siantar Resort Pematang Siantar. Pamasu-masuan nunga di Patupa di hari Sabtu tanggal 6 Agustus 2022 di HKBP Napitupulu Resort Parsabilan Distrik Opat Toba. 06 Ruas Namodi. Nah di hari Senin Sada Agustus 2022 nunga jumolo moding inata Reni Parulian Boru Samosir umur 66 tahun nahina baluhon niamata Hotman Sibuea. Alamat Jalan Rawajati Barat 2 Gang Mangga nomor 10 RT 010 RW 04 Rawajati wilayah Sia tatangnya kema asatibu tarapul keluarga Namarsi Taononi. 07 Ruas Naibaru nunga di jalo gabe ruas ni Huria Taon di hari Minggu Sadarion tanggal 7 Agustus 2022 ima keluarga Polta Oktan Sebarani Hinata Febri Yanti Borosi Haloho Dohot 2 dak danak Nasida Pidda Sian HKBP Sudirman Resort Sudirman Distrik Walu DKI Jakarta. Alamat Jalan Muara nomor Siabe RT 06 RW 07 Tanjung Barat Jagakarsa Jakarta Selatan masuk wilayah 10 pitu nomor registrasi jemaat Sada pitu pitu Sia 2. Tikting Nasujina Hahon Dohot Parhepengon ni Huriata Boy Mata Jaha di tikting naung di parade Huriata songonima tikting dihita di bagasan mingguan.
Salam, Pawas Milita. Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Yang kami hormati Inang Rospita Boru Siombing, yang kami hormati juga Amang Inang Parhalado HKBP Pasar Minggu, yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu, serta yang kami kasihi anak-anak kami yang masa bulung dan remaja yang hadir pada saat ini maupun yang mengikuti ibadah secara online. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita Yesus Kristus atas kasih dan karunia-Nya. Kita masih dalam diberi kesehatan untuk dapat beribadah pada saat ini. Di sini kami berdiri mewakili panitia ulang tahun RI ke-77 HKBP Pasar Minggu akan menyampaikan sosialisasi rangkaian kegiatan dari peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia yang ke-7 HKBP Pasar Minggu. Peringatan HUT RI ke-7 tahun ini mengambil tema karena pemerintah adalah hamba Allah untuk kebaikanmu. Diambil dari Roma 13 ayat 4a. Setelah melalui masa-masa sulit akibat pandemi COVID-19 selama 2 tahun ini, puji Tuhan gereja kita dapat kembali memperingati HUT RI secara langsung atau tatap muka. Adapun kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan dalam rangka peringatan HUT RI ke-7 ini adalah sebagai berikut. 1. Kegiatan pra-HUT RI. Kegiatan ini berupa pertandingan catur untuk peserta pria, tenis meja untuk peserta pria dan wanita, dan lomba senam tobelo untuk grup. Kegiatan dilaksanakan pada hari Sabtu dan Minggu atau tanggal 13 dan 14 Agustus 2022 bertempat di RSG dan Gedung Fasilitas Gereja HKBP Pasar Minggu. 2. Kegiatan saat hari ulang tahun tanggal 7 Agustus sebagai berikut. 1. Ibadah pagi. 2. Upacara penaikan bendera. 3. Lomba. 4. Upacara penurunan bendera. 5. Pengumuman dan pembagian hadiah. Jenis lomba tersebut antara lain 1. Kategori sekolah minggu antara lain lomba susun puzzle, makan kerupuk, membawa kelereng dalam sendok, dan lain-lain. 2. Kategori remaja sampai lansia wanita antara lain lomba masak, lomba make up wajah tanpa kaca, lomba makan kerupuk, dan lain-lain. Pria, lomba sepak bola berpasangan, balap karung, makan kerupuk, dan lain-lain. Peserta lomba ini terbuka untuk seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, mulai dari usia anak-anak sampai usia lansia tanpa ada biaya pendaftaran atau gratis. Kami sangat mengharapkan partisipasi dari seluruh jemaat untuk mengikuti perlombaan tersebut dengan mendaftarkan diri melalui 1. Sintua wilayah masing-masing. 2. Panitia atau Amang Victor Sinaga. 3. Komisariat Seksi AMA di wilayah masing-masing. Kiranya Tuhan Yesus Kristus senantiasa memberkati dan memberi kesehatan agar kita dapat memeriahkan peringatan ulang tahun Republik Indonesia yang ke-77 dengan penuh sukacita dan hanya demi kemuliaan namanya. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Marinde Mahita, Uhud Papungupelean, Kantong Sada Dohot Paduahon. Maria, Iba
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namar parsauran nuaeng di bagas joroni debata, songoninang huriani Tuhata namar parsauran patupahon parmingguon di ibadah siang sadarion di Ganup Bagas Tabe Marhite live streaming. Tajahama hatani debata nagabe sipahu sorhu sorota sian pesalmen 50 ayat sada sahat rodi ayat onom. Pesalmen 50 ayat sada sahat rodi ayat onom hujahama dihita tapai huti hutma di bagasan rohat tabe. Ede sian si asap, makulindo debata Jahoba jala mertikting tutanoon sian habisaran tolhas rodi hasudutan. Sian sion situan nihina denggan marsinodang debata. Sainaro debatata jaladang tagamon hohom ibana. Di jolona do api madilat-dilat, jala ronggur nagogo situtu humaliang ibana. Di pio do akalangit sian gijang, rodi tanoon asa di uhum bangsona. Papunguhamuma tu ahu akana daulat marroha, akana marpadan dohot ahu, marhite-hite pelean. Jadi di baritahon akalangit mahati goranna ai apala debatado panguhum songonima sahat ni turpukta. Horas madihita. Hatani debata di tonga-tongani parsaurata di minggu sadarion nungatung macai takas tapai hutihut hamu amanami inanami imaturpuk sada ede si podaon nisi asap sahalak Lewi ditikini Raja Daud manggomgomi halak Israel nama ngaturhon paredeon di parsobaon ni bangsoi ima bangso Israel di bagas joroni debata napaingoton bangsoi nang hita saluhut na di partikiat tanuaingon debatado panguhum nasitong debatado pargogo naso hatudosan napasahaton hatana tutonga-tonga ni jolma manisia di portibion pola didok ai makuling ibana majadi ma saluhutna jala toktong do ibana Tuhan debata mangula sian nahinan nuaeng sahat rodi harorona na perpudi manguhumi halak na mangolu dohot namate. Panguhum natigor do ibana ima tuhatta debata Jahoba jala odo na say toktong di palubahon di tonga-tonga ni bangsoi nang tutonga-tonga ni parngoluota sahat di partikyon ganupari ganup tiki bahwa dia adalah hakim atas manusia, dia adalah hakim yang benar. Panguhum nasitong, panguhum natigor, namadabu uhum hobar tu hasitongan dohot hatigoranna. Dada hasitongan dohot hatigoran ni jolma manusia alai hatigoran dohot hasitongan ni debata sadiri do.
Taboto dohamu amanami inanami di sejarah perdalanan ni bangso ni debata ima Israel. Mada budo bangsowi turoha si paula-ula. Diula nasida do parsobaon tu debata. Di pasahat nasida do pelean tu debata. Alai yang goroha nasida tung macai daudo sian lomoni rohani debata. Mereka bersekutu, mereka beribadah, mereka memuji-muji Tuhan, mereka memberikan persembahan kepada Tuhan, tetapi hatinya jauh dari kehendak Tuhan. Inilah yang sangat dibenci oleh Tuhan. Oh, mana dihasogohon debata namasa di tonga-tonga ni bangso na hinaholongan ni rohanai. Tapai hutihut dohamu amanami inanami songod dia do jukat ni rohana sida. Songod dia do takang ni rohana sida. Diulana sida do akahajahaton. Karyada tahe hati hamar saor nasida rab dohot debata. Hati hadi pasahat nasida pelean tuadopan ni debata. Hape sasitongna ada niat-niat yang tidak baik di sana. Ada maksud yang terselubung di sana. Ai diri purohana sida. Hati-hati pasahat pelean itu adopan ni debata itu bisa menyembunyikan setiap kesalahan yang mereka perbuat. Diri purohana sida molo di pasahat pelean itu adopan ni debata. Gabeboi mai makukupi hajahaton napinatu panasida. Hape sasitong nahamu amanami inanami. Tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Dang adong naholipsian adopan ni debata. Apa yang ada dalam hati dan pikiran kita sebelum itu terucap dan sebelum itu kita lakukan, Tuhan sudah lebih dulu mengetahuinya. Oleh karena itu rancangan apapun, niat apapun yang ada dalam hati pikiran kita, hidup benasai ikut jumolo hita pasahatoni tuadopan ni debata. Asa dipasu-pasu, asa terpasu-pasu, jalagabe pasu-pasu saluhut naik. Ternyata idotong namasa di tonga-tonga ni parngoluot tasahat di partikiatan waengon. Jika orang Israel melakukannya dulu dan ternyata sampai dengan sekarang pun hal-hal yang demikian masih mewujud di tengah-tengah persekutuan orang-orang percaya itu. Taharinggas sodomar saor dohot debata hamu amanami inanami di bagas joroi. Taharinggas sodomar parsaoran di tonga-tonga ni garejai. Tapasahat doa kapelean tuadopan ni debata laidang marniula hapor seotai di jolo ni debata. Tidak berbuah iman percaya kita di hadapan Tuhan. Hiraganup mahitaon akajolma parugamo nautusan. Tapi ternyata perbuatan kita, pangalahota, tindak tanduk kita, kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini jauh dari apa yang Tuhan kehendaki. Daudo pesian na hinalomohon ni debata. Daudo pesian na kasakap ni debata. Nanaing si patupaot ta sa sitongna sebagai orang-orang yang percaya kepadanya. Jala tapaida-ida doi hamu amanami inanami jala si patahita dohod dodisi sebagai pelaku akahahurangan harorangon hajahaton di tonga-tonga ni parngoluot taon. Kita masih menyaksikan ada banyak orang yang main hakim sendiri.
Kita masih melihat kiri kanan muka belakang di sekitar kita. Tung macai godang dopea kahalak nasai manguhumuhum ya kadongan na jolma. Bahkan boy masa doi di tonga-tonga ni parngoluot tahun sampai menghilangkan nyawa orang lain hanya untuk menutupi kejahatan, kesalahan, kekurangan, dosa daripada dirinya sendiri. Doh takala na asing jala odo nuaeng natapai hutihut marhitea kabarita yang lagi viral sekarang, kasus dari salah satu putra Batak, Brigadir J. Ya kita belum tahu apa sesungguhnya yang terjadi. Alai di somahamu amanami inanami, acap kali memang lingkaran kejahatan itu akan terus berlanjut ketika di awal sudah diawali dengan kebohongan. Satu kebohongan akan menutupi kebohongan yang lain. Satu kejahatan akan menutupi kejahatan yang lain, dan lingkaran kejahatan itu akan terus berputar-putar jika tidak ada yang berani menyatakan kebenaran itu. Hati-hati jolma mangasahon gogona, hati-hati jolma mangasahon huasona, hati-hati jolma mangasahon nasa na adong di ibana. Dia pikir tidak ada Tuhan yang sanggup menghakimi siapapun. Dia pikir Tuhan tidak mengetahui apa sesungguhnya yang terjadi. Oleh karenanya Bapak Ibu Saudara yang terkasih, lepas dari bagaimana keberadaan kita, lepas dari bagaimana kekayaan kita, lepas dari bagaimana hasangapota huasota dohogogota di tonga-tonga ni haporti bionon, pelehom mai tu debata. Persembahkanlah itu kepada Tuhan sebagai persembahan yang harum untuk melayani Tuhan. Lahomakobasi debata, bukan menjadi penguasa atas orang lain, bukan menjadi hakim atas orang lain, bukan menjadi orang yang bermaksud punya keinginan jahat kepada orang lain sampai membatasi majuluani huaso ni debata di tonga-tonga ni parngoluot taon. Alani hamu amanami inanami huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Takas dotur pukon meneriason pabotohon tuhita saluhutna debata natasobai ima debata na mangulu rodi saleleng nileleng na. Ibana do na manopahita dohot nasa na adong di hasianganon. Jala di pasahat doi marhite-hite huaso ni hatana. Mamakulingi hita jala ting tutanoon sian habicaran tolhas rodi hasudutan. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya. Dangadong hape nanggosada nasosian pamotoan ni debata. Ketika matahari terbit sampai terbenam, segala sesuatunya perputaran perjalanan kehidupan di tengah-tengah dunia ini, dia tahu segala sesuatunya. Ditatap ibana dosa luhut nasa natino panai. Ditatap ibana do ganup akana niula ni jolmai. Sianido hamu amanami inanami di bagasan turpukon di pabotohon tuhita. Sion haroro ni sodang ni debata. Haroro ni hinadenggan ni sodang ni debata di tonga-tonga ni portibion. Bertudu-tudu tu Tuhan Yesus. Haroro ni Tuhan Yesus dilehod do anak na Tuhan Yesus Kristus. Namaringanan di tonga-tonga ni portibion. Namaringanan di tonga-tonga ni hitaon. Namanobus hita sian dosa doot hamatean. Imana manodangi hita hamu amanami inanami.
Imana manogu nogu hita hamu amanami inanami asalam takas sita manada bahwasanya memang Tuhan kita itu adalah Tuhan yang maha kuasa pargogo naso hatu dosan. Molonunga madok de batadang adong natuk mangabati mananga hapei. Jala manangi sepei. Hagogo odia pei. Dang boy mangabati sakap ni de bata di tonga-tonga ni haporti bionon. Oleh karena ketika Yesus hadir juga di tengah-tengah dunia ini, marhite sakap dohot lomo ni rohani de bata dong naboi mangabati i. Sekalipun Herodes merancangkan pembunuhan bagi Yesus, tapi tidak ada yang bisa menghambat rancangan Tuhan di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Hidup benar, ini menjadi satu kekuatan sebenarnya. Kabesi pargogo matur pukodi hitahamu amanami inanami ujudi pabotohon bahwa Tuhan itu adalah hakim atas segala sesuatunya. Do benadang mabir behita hape molotung penuaing di pagosa-gosa uhum ni haporti bionon hita molotung penuaing sai di sakapi akajol manaro atu hita molotung pe banyak orang yang mereka-rekakan kejahatan kepada kita iko boido diregak kape pamerengta tung sotolap hita pe paluahod dirita sian hagogoon ni haporti bionon, sian hagogoon ni aka partogi di tonga-tonga ni haporti bionon, ikopos dorohata. Ada Tuhan yang menjadi hakim atas kita. Biarlah dunia ini mentertawakan kita. Biarlah dunia ini memandang kita sebelah mata. Asal mahita jongjong di hati goran dohot di hasitongan di debata. Pasti Tuhan akan bertindak, pasti Tuhan akan bekerja. Dan Tuhan punya banyak cara untuk menegur manusia itu. Tuhan punya banyak cara untuk menghukum manusia yang melakukan kejahatan itu. Naso hinalomohon ni debata. Boido pakeonna nasa natino panai. Boido pakeonna hagogoon ni haporti bionon. Boido pakeon na sude akana adong di tonga-tonga ni haporti bionon. Aina punasa do ibana. Dia yang punya segala sesuatunya yang ada di dunia ini. Maka dia berhak untuk memakai itu. Pakeon na lau mamicang jolmai. Pakeon na lau menegur pahingot tonaka jolmai. Matahari bulan bintang cakrawala. Gunung, lautan, daratan, semua adalah milik Tuhan itu. Taida dohamu amanami inanami, apa yang terjadi? Hati haro aek nasumari. Tuhan menggunakan alam ini untuk memperingati manusia itu. Alai tatap dotong asini rohani debata, molotumpe di pasaut debata uhumna di tonga-tonga ni portibion. Alai ubal gadoa si doa tolong di rohana, maka dia mempersiapkan generasi yang berikutnya. Marhite sinoak. Tung penuaeng macai muruk debata, tetapi dia juga masih memiliki rancangan keselamatan itu bagi umat manusia. Tapi ihut-ihut peristiwa Sodom dan Gomora. Bagaimana jahatnya kehidupan umat manusia sampai ikon uhumon di debata. Jalatapai hutihut hamu amanami inanami. Setiap peristiwa alam yang terjadi dalam kehidupan kita sekarang ini. Masur-sur doa kadolok. Rodo halisuk sung haba-haba. Mara marhite aik godang. Dohotakalan na asing. Lalu kita melihat juga sekarang ini lamarak doa kaulaun hajahaton sosial di tengah-tengah lingkungan kita. Lamarak doa kasiulah hajahaton di tengah-tengah lingkungan masyarakat kita, di tongani keluarga, di tongani huria. Sailam disaburhon hatani debata.
Alai sai la martibura dotong. Takang ni jol manusia di tonga-tonga ni hapor tibionon. Tetapi karya Tuhan tidak pernah sia-sia. Ulaon ni debata. Pasti Tuhan akan terus berkarya untuk mempertobatkan umat manusia itu. Marhite todina todi porbadiai naung sinuruna songgop diganup hita hamu amanami inanami. Alanido dipahingot tita sai narodo tuhatai manguhumi hita jol mana sai mangulahon dosa di tonga-tonga ni hapor tibionon molosongoni hape rodo Tuhani songo panguhum di tonga-tonga ni hapor tibionon ulaota songo nakana porsea hita hape behado hita maka tidak koni. Behado kita menyaksikan itu, bagaimana kita memberitakan itu kepada orang lain, bahwa Tuhan kita itu adalah hakim atas segala sesuatunya. Ido bena, iko say jumolo do hita mulak tu debata. Nungka dipakulingi hita, marhite to dinai mulak ma, tua dopan ni debata. Tadi koma akahacahatoni. Tanggal koma akahahurangani bolok komai naso hinalomohon ni debata sia diri taon sia roha taon sia pikira taon sia sadok ngoluta marsada-sada hamu amanami inanami nuaeng hatani debata madok papungu hamu akan daulat marroha akan merpadan merhiti-hiti pilihan nama dok adong dope akan nama roha sian najolo nuaeng sahat rodi haroron itu hatta padua halihoni molotadok torob jolmai si ulahod dosa alai sian na toropi sude jolma di hapor tibionon adong dope akan nama roha adong dope na satia adong dope na gabe na poso haposan dia dopan di debata adong dope na uduk marroha adong dope na serep marroha adong dope na say tinggil si pareon na di hata ni debata adong dope na say si hol rohana di hata ni debata di parsuruon ni debata di tonga-tonga ni parngoluon na si ganupari hita mai hamu amanami inanami nian hita maniani akahalak na daulat marrohai hita maniani siya nakapunguan niya kanaporseai namar parbue haporseaon na napatar tarida parbue ni haporseaon na di tonga-tonga ni parngoluon na si ganupari namamelehon pelean na siya roha na bulus tanpa memperhitungkan sudah berapa banyak dia memberi untuk Tuhan mulo taetong-etong doi amanginang sediai lamahita dia dopan ni debata apa na nilehon di debata tidak sebanding dengan apa yang kita persembahkan untuk dia. Garu hosana dilehon holan makokop pita. Radido homang alehon hosam makokko Tuhammi di tonga-tonga ni parngoluomi amanginang. At surain waeng dipangido Tuhani sia kita iko sumeahon dirita sumeahon hosata holalaho makokop debata di tonga-tonga ni parngoluo taon radido hita disi hamu amanami inanami akahalak naung makilala ulaon ni debata di tonga-tonga ni nguluna naung majalo akaragam ni pasu-pasu sian debata kahalak naung pinalua ni debata pasti dodohonon na rade doao Tuhan. Dia akan bersedia mempersembahkan segala sesuatu yang menjadi miliknya, bahkan nyawanya untuk Tuhan. Sebab dia sadari itu pun adalah anugerah pemberian Tuhan di dalam kehidupannya. Sebab dia tahu pemiliknya itu adalah Tuhan.
Alani do hamu amanami inanami. Lak mahita tu tonga-tongan itu repuk taon noaeng. Ala di batado panguhum di ngoluta. Ikon takas do hitaro marsoba tu ibana. O mana perpudi do honon ni turpukot tu hita. Ala di batado panguhum di ngoluta. Ikot takas do hitaro marsoba tu ibana. Tuhan debata nataha porseai dang boy leas rohata di ibana di sadok panggulmiton ningolutaon. Alanido dada holan di gereja manang di permingguan ibana sobaot tahamu amanami inanami. Alai di ganup sude rumang di parngoluot tado ikos sobaot tama debata. Di ganup rumang ni pardalanan ni ngoluta do na patuduhon natasoba do debata hape di tonga ni keluarga di inganata mula ulaon di tonga-tonga ni huria ni debata asa toktong tapangasahon jalata hati dakon hati goran ni debata manang di dia pehita. Bulus ni roha, uduk ni roha, hasatiaon, ido di pangido di batatu hita. Saleleng mangulu hita di hapor tibionon. Ketika Allah masih memberikan kesempatan kita hidup di tengah-tengah dunia ini. Asadung ro ibana padua halihon, dangadong nanggo sahalak pesian hitaon. Tading. Alanido songon padok ni epistel tai mahamu amanami inanami. Saleleng mangulu hita di tonga-tonga ni hapor tibionon. Gabe naposo haposan maho. Si bahen las ni rohani debata. Menjadi orang-orang yang setia, yang taat, yang patuh na uduk tuadopan ni debata. Gitu kan? Itu benar dibayan upamai. Ada tidak ada tuannya, kita harus menunjukkan kesetiaan kita. Dibereng manang dan dibereng hitam ulau-laun, tapi kita harus tetap menunjukkan kesetiaan kita, tanggung jawab kita, pengorbanan kita. Dota kalana asing, asalas rohani Tuhani midahita hamu amanami inanami. Supaya Tuhan itu bersuka cita melihat kita. Lalu kemudian ketika dia datang. Dang be hilalauta. Mulai duduk nak kaninga kanapang tungori poninna. Dang hilalautai. Ala dang tunarokko hita dibuan. Ala itu surgo hasonangani. Jika Tuhan melihat kesetiaan kita, tanggung jawab kita. Di tengah-tengah kehidupan kita di dunia ini. Ketika Tuhan melihat kita menjadi orang-orang yang terpercaya dalam perkara-perkara yang kecil. Maka Tuhan juga akan lebih lagi mempercayakan perkara-perkara yang besar bagi kita. Lentang maha porsiauni. Bukan Kristen susu lagi. Tetapi sudah layak diberikan makanan-makanan keras. Satu tantangan, dua tantangan. Satu masalah, dua masalah. Bahkan bertubi-tubi masalah datang dalam perjalanan kehidupan kita ini. Tapi kita tetap menunjukkan kesetiaan kita kepadanya. Meski dunia ini merancangkan segala sesuatu yang tidak baik bagi kita. Ulaota, apa yang harus kita kerjakan yang diperintahkan Tuhan kepada kita. Maka itulah yang harus kita kerjakan. Selebihnya, biarkan Tuhan yang bertindak. Tampola lo jaho membela-bela dirimu di tengah-tengah dunia ini. Tampola lo jaho untuk menjual suaramu supaya orang lain membela engkau di tengah-tengah kehidupan ini oleh karena kebenaran Tuhan. Aku sendiri yang akan berperang, Tuhan katakan kepada kita. Hohom maho. Lakukan apa yang menjadi bagianmu. Maka pada akhirnya Tuhan akan melakukan apa yang menjadi bagiannya. Onatong dao, si pata. Harusnya itu pekerjaan Tuhan, pamalo-malo kita. Saya nang ulah honot tayo di tonga-tonga ni ngulut taon, jangan. Dang betong.
Sekali lagi Bapak Ibu Saudara yang terkasih, jika kita percaya Dia Allah yang menjadi hakim atas kita, maka lakukanlah apa yang menjadi bagian kita di tengah-tengah dunia ini. Biar Tuhan melakukan apa yang menjadi bagiannya. Dan satu orang pun orang percaya itu tidak akan pernah dipermalukan dalam kehidupannya. Amin. Mau lihat tema Tuhan, saur hatam di tonga-tonga nami napai ngotok kami, odo panguhum nasi tong di tonga-tonga ni parengoluan namion, songo dia peli Tuhan, akasakap ni hapor tibionon, patupahon akanaroa di tonga-tonga ni parengoluan nami, pos dorohan nami Tuhan, adong doho, lahu membela, lahu mangurupi hami saluhutna di tonga-tonga ni hapor tibionon. Alani ale Tuhan di batas hailam tabay mahapor seaon napolin di hami saluhutna. Asa hupa tuduhon hami hapor seaon nami imar hitengolu nami sigano parii. Lam setia hami, lam uduk rohanami, lam sihol rohanami ale Tuhan marpar saoran dohoto. Lam hupeleho kami diri namion tuado pamunasun badiai mangulahon lomoni roham. Pargugoi mahami Tuhan. Ay nagale dohami sipatani anale Tuhan margo godo si bolisi lahomanay tami. Asagabe akajolma si parjahat tami di parengoluan namion. Sayhoma Tuhan na manogu-nogu hami asamulak rohanami ganup marsada-sada gabe sitidangi ho ale Tuhan mamaritahon ho dingulu nami si ganu parii pos dorohanami Tuhan lam malo mahami mangatusi hatam jalala margogo hami mangunguni dingulu nami si ganu pari upasahat tami masudi ruas ni huriam sian namet meti sahat rodi amanami inanami naung matua gom-gomi mahami saluhut na ali Tuhan debata tangamuna sun gogoi mama masu-masu hami majagai hami asa unang hami madabu tuakana sohina lomohon ni roham alai margogo mahami marhite huasom mangulahon na hobar tulomo ni roham ramoti dia kaulaon nami siganu pari ali Tuhan debata pargogoi hami disadok akatugas tanggung jawab na pinasahat mi di hami songonaka natoras sami songonaka parsiajar hami songonaka parhaladom hami songonaka ruasmu hami ale Tuhan asa toktong hami patupahoni di bagasan lasni rohat tada pamujion nami di adopan munasun badiai ajari hami Tuhan mamelehon nau marga di adopan munasun badiai Allahu rajumi hami sian hodo saluhut na ali Tuhan nasana adong dingulu nami marsada-sada walau ujuhu pasahat kami hupeleho kami itu adu pamunasun badiai imatada mau lihat ini rohanami maradu pokopos do rohanami Tuhan pasu-pasuon mu hami tuakatikina naing ro martabata bakalas ni roha lehonon mu di hami tata pakaruas mu ali Tuhan adi bagasan hagaleon alania ka pergumulan alania ka parsahiton asiro hamale Tuhan debata sayho manapai ngoton nasida manogu-nogu nasida asa toktong marpak kirimo nasida tuadopan munasun badiai debata pargogo naso hatu dosa doho natuk mangurupi hami mabolokon sudia ka pergumulan mangurupi hami mabolokon na ka parsahiton tung aha pena huadopi hami ale Tuhan debata parasi roha doho alani pos marohanami mardonga toko mahami ganu pari ganu tiki ale Tuhan debata madalani arini parngoluon namion asa toktong boy hami marlas ni roha nang di bagasan sadario ale Tuhan debata manang tu dia hami mangalaka ahana niulani tangan nami pasu-pasu jalaramoti hami saluhutna marhite Yesus martangiak kami tuho amen. Mari demahitahu tapasahat manang peliata. Jauh dari mata
masuk mahita tu padidion nabadia taparadima rohanang pikirata maridehita buku ede nomor 146 ayat sada dohot 2. Ale amanami na di Banua Gijang, narodo hami tujolo maboana kadak danakon, saya si maroham, jalo mana sida gabe anakonmu, pasu-pasu jala pargogoi mana sida, mangeahi hanguluan sogot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamua kanatoras, nama boan dagdanak sididionon, tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, nina madok akasi seana, podai hamu masaluhut bangso, didi hamu manasida tu bagasan goarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia, ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tu hamu, jala ingot ma, sai dong anakku dohamu ganupari, rasi rasa ro ajal ni hasianganon, manangisena porsea dohot nididi dapotan hanguluan, alaina soporsea hona uhum sogot, tangihon hamuma dohot hatana tersurat di surat misi Markus. Adong ma akan nama boan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipisang akasih sean naima nama boani, jadi dong diida Tuhan Yesusi sogoma rohana di dogma, loas hamuma akadak danaki ro tuahu, unang orai hamuna sida, ai dia kasih songonido harajaon ni debata, natutudo nahudokon tuhamu, manangi sepe, anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajaon ni debata, dang bongot ibana tusi, dungi di haul ma akadak danaki, di apehon matangan natu nasida mamasu-masu nasida. Alani hati dakon hamu majolo haporsea tai. Au porsea atau ngalusi hamu mahatana husukut tonon. Dipangido hamu nuaeng didio nakadak danakon tu bagasan ni nahina porseaan muna alusna. Behana olo do hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jaladi huton nasida hatani debata alusna.
Naulo dohamu marsuruna sida tu gareja doho tu parguruan ni Huria Protestan. Asa gabe ruas nama ngolu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasahat mana sida tu debata marhite-hite padidion nabadiai. Jongjong makan atoras. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupas sahat hamia kadak dana kontuho. Jala dijakon hodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leleng ni lelengna. Asima roham doho di akan atoras nidak danakon. Sai pargugui jala ajari mana sida manogu-nogu dak danakon tuho. Asarap na sida taruli di aka artani harajaonmu. Amen. Rim mahita jongjong saluhutna mared de hita buku de nomor 145 ayat sada.
tangiakon mapeliata tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Odo haroroani saluhus silehon-lehon nading gandohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar haseang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang misi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmu, say saot malamoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan damar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalohamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim.